video cómo suena el idioma gallego a continuación. Mira, voy a poner hola, yo hablo gallego y este idioma se habla en Galicia, que tiene que ver que es un idioma de España, que es muy fácil para los españoles porque se parece al portugués. Lo estoy diciendo lento porque se me por desconcentrar si lo hago. Ahora ya terminamos, así que escuchen el audio como se escucha el gallego. Ola, eu fala galego, e este idioma, falase en Galicia, que ten que ver que é un idioma de España, que é moi fácil para os españois porque se parece ao portugués. Ven que es como el tono de los españoles, pero es de Galicia, sino que se habla en Galicia, este idioma de Galicia, porque en Galicia se habla el gallego. Y esto es el final del video. Adiós, amigos.